Тил миллетни хазнасыды. Тилингде таза сёлешген ол байлыкъды. Тилсиз миллет миллетлигин тас этер деп да сёз барды. Сабийге ана сют бла берилген ана тил. Ана тил, къалай теренди бу сёзню магъанасы. Анамы тили, анам сёлешген тил, биринчи эшитилген тилим, белляу этилген тилим, ана тилим. Хар миллетге да кесини тили ариу кёрюнеди. Ана тилим, къарачай тилим. Бизни миллетни тили бек джумушакъ, бек ариу тиллени бирине саналады. Тюз сёлешсенг да, джыр джырлагъанча кёп миллетлеге алай эшитиледи. Башха тилде билдиралмагъанынгы ана тилде эки сёз бла билдирирчады. Джау джагъылгъанча джумушакъ тилим, туугъан кюнюмде туугъанса меннге. Сени юсюнг бла дюн-дунияны сюйгенме, санайма халкъыма тенгнге. Сенден уллу да болурла тилле, сау адам улу орун алгъан джерде. Анам деп мен а, аузуму джарып, биринчи кере айтханма сенде. Аны ючюндю ачыу болгъаны, къарачайлы сени къыйдырса, бир киши тилде сёлешген кибик, тили бюлдюргю эте чайнаса. Бу затха джюрегим инджий, къыйналама, кёп сагъыш келеди мени кёлюме. Къаллай сыфатда джетер экен деп, ана тилим келлик тёлюге. Тюгю, джамы да тюшюпмю къалыр, татыуу кетип ма бюгюнлюкден? Кёлюн чыгъарып атармы экен алда тёлюню ана тилинден? Биз джууаплы аны аллында, борч салынады хар бирибизге. Балын, тузун да таркъайтмай тилни, джетдирирге деп келлик тёлюге. Къанатлары да кючлюден кючлю бола, шахарда, элде да бирден, къарнашы бла орус тил бла джашап турурлай этерге тенгден. Байрамукъланы Халимат, «Ана тилим». Багъалы къараучула, 21 февраль халкъла арасында ана тилге аталгъанды. Бу кюн бла сизни алгъышлайбыз, ма бу ариу джырланы да сизге саугъагъа беребиз. «Джырны къанатында» атлы рубрикабыз а уа бюгюн ана тилни кюнюне аталады. Башха тилге уллу багъа берип сёлешме, джуртунга да уллу кёллю болуп кюрешме. Ауушсанг да асырарла туугъан элингде, бу затланы унутмайын, къаты тут эсингде. Бил тилинги, джай дининги, бош ийме да хар кюнюнгю. Динибиз тюз, тилибиз бай, керти затны элиме джай. Бил тилинги, джай дининги, бетинги чыгъар. Юлгю болсанг игилик бла, сыйынг да чыгъар. Джоллугъа сый бермеген заманнга келдик. Не тюрлю да бетсизликни кёре тебиредик. Эй, ариу къыз, тау миллетим сеннге ышанад. Адет-намыс уллу гитче сени къанынгда. Бил тилинги, джай дининги, бош ийме да хар кюнюнгю. Динибиз тюз, тилибиз бай, керти затны элиме джай. Бил тилинги, джай дининги, бетинги чыгъар. Юлгю болсанг игилик бла, сыйынг да чыгъар. Диним деген, тилим деген, Аллахха шукур бар. Бу халиге сыйынмагъан андан да аслам. Мындан уллу не магъана барды дунияда? Диним, тилим, тау адетим олду баш магъана. Бил тилинги, джай дининги, бош ийме да хар кюнюнгю. Динибиз тюз, тилибиз бай, керти затны элиме джай. Тилинги, джай дининги, бетинги чыгъар. Юлгю болсанг, игилик бла сыйынг да чыгъа. Бил тилинги, джай дининги, къош ийме да хар кюнюнгю. Тилибиз тюз, тилибиз бай. Керти затны эринме джай, бил тилинги, джай дининги, бетинги чыгъар. Юлгю болсанг, игилик бла сыйынг да чыгъар. Ана тилим, ата джуртну ауазы, Минги таудан саркъгъан сууну тазасы. Ёмюрлени юслери бла ётгенсе, байлыгъынг бла мени ёхтем этгенсе. Ёмюрлени юслери бла ётгенсе, Келинчикча къубулады булутлада ай. Тау арада къуш уяча турад Къарачай. Жулдузланы мутхуз этип жарытады ай. Тынчаяды тау арада бизни Къарачай. Жулдузланы мутхуз этип жарытады ай. Тынчаяды тау арада бизни Къарачай. Нара кийиз жайылгъанды рахат эллеге. Жулдуз жарыкъ тёгюледи тау ёзенлеге. Жулдузланы мутхуз этип жарытады ай. Тынчаяды тау арада бизни Къарачай. Жулдузланы мутхуз этип жарытады ай. Тынчаяды тау арада бизни Къарачай. Сен къатымда олтураса, къол-къолну къыса. Бек сюерге, кёп сюерге этилгенди ай. Жулдузланы мутхуз этип жарытады ай. Тынчаяды тау арада бизни Къарачай. Жулдузланы мутхуз этип жарытады ай. Тынчаяды тау арада бизни Къарачай. Тынчаяды тау арада бизни Къарачай. Тынчаяды тау арада бизни Къарачай. Кёкде учхан кемени къанатына Къарачай байракъ тагъар эм. Къарачай байракъ тагъар эм, саулай дуния аны кёрюрча. Кёкде жаннган айны юсюне «Нарт Къарачай» деп жазар эм. Алан Къарачай деп жазар эм, саулай дуния аны окъурча. Кёкде учхан илячиннге къарачай жырла юйретир эм. Къарачай жырла юйретир эм, табийгъатха аны жырлатырча. Кюнню алтын таякълары бла тау юсюнде тамгъа салыр эм. Къарачай тамгъа салыр эм, къарт да, жаш да аны танырча. Миллетиме сюймеклигимден кёкге жетген къалай ишлер эм. кёкге джетген къалай ишлерим, къалай сюйгеними ангылатырча. Къобуз тамам сёлешгинчи, кёлюм бла къобуз согъар эм. Къарачай къобуз согъар эм, джарыкъ тойда аны тебзетирча. Кёкде джарыкъ джулдуз сайлап, анга Къарачай ат атар эм. Анга Къарачай ат атар эм, барысы да аны сыйларча. Минги тауну тёппелерине Къарачай байракъ тагъар эм. Къарачай байракъ тагъар эм, тау джеллеге аны таратырча. Кёкде учхан илачиннге къарачай джырла юретир эм. Къарачай джырла юретир эм, табигъатха аны джырлатырча. Кюнню алтын таякълары бла тау юсюнде тамгъа салыр эм. Къарачай тамгъа салыр эм, къарт да, джаш да аны танырча. Кавказны тёрюнде, Минги тау этегинде, Шам джуртну къойнунда орун алгъан Къарачай, кёкде да, джерде да, къыблада, шымалда, сау джерни башында тапмазса аныча. Кёкде да, джерде да, къыблада, шымалда, сау джерни башында тапмазса аныча. Къайсы джерденсе деп соргъан адамгъа, махтанып айтама, Къарачайданма. Бу джерден болгъаным манга насыпды, ол насыпдан уллу юлюш алгъаныма. Бу джерден болгъаным манга насыпды, ол насыпдан уллу юлюш алгъаныма. Миллетни эзеги, намысы, адеби, бюсюреую, сыйы, динен тил байлыгъы, таурухча тарихи, Аллахны тийреси, тазады джюреги, кирсизди иннети. Таурухча тарихи, Аллахны тийреси, тазады джюреги, кирсизди иннети. Миллетинг кимди деп соргъан адамгъа, махтанып айтама, Къарачайданма. Къарачай болгъаным меннге насыпды, ол насыпдан уллу юлюш алгъаныма. Къарачай болгъаным меннге насыпды, ол насыпдан уллу юлюш алгъаныма. Хангингча джашлары, къыйылгъан къызлары, хурметли къартлары, ол да аны байлыгъы. Къарчаны баласы, Нартаны къаласы, намысны атасы, тюзлюкню къарнашы. Къарчаны баласы, Нартаны къаласы, намысны атасы, тюзлюкню къарнашы. Къайсы джерденсе деп соргъан адамгъа, махтанып айтама, Къарачайданма. Бу джерден болгъаным манга Болмасыкъдан уллу юлюш алгъаныма. Бу джерде болгъаным манга насыпды, болмасыкъдан уллу юлюш алгъаныма. Кавказны тёрюнде, Минги тау этегинде, Шам джуртну къойнунда орун алгъан Къарачай, кёкде да, джерде да, къыблада, шималда, сау джерни башында тапмазла аныча. Кёкде да, джерде да, къыблада, шималда, сау джерни башында тапмазла аныча. Къайсы джерденсе деп соргъан адамгъа, махтанып айтама Къарачайданма. Бу джерден болгъаным манга насыпды, ол насыпдан уллу юлюш алгъаныма. Бу джерден болгъаным манга насыпды, ол насыпдан уллу юлюш алгъаныма.